Damang dainang ta pa sada maruhata adorakso ta mulai kebakiata martang mahita di bagasan rohata ganup. Amen. Masuk mahita. Marhite-hite goarni debata ama, doh goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, doh goarni todi parbadia na tumapalangi doh tanoon, di pasaor madame na tutodita. Amen. Rak mahita madoktang yang tay. Ale Yesus Tuhan nami bereng hami nadison, pinarmahami do hami saluhu na nadison. Saya siroham di hami saya pangulu hamion. Amin. Tapuji Tuata marhite edeta nomor 10 itu ayat sada doho ayat tun. Alai saluhut na mahamu manulukon hasrepon sama hamu adialo debatado akan nagijang roha alai dilehodo asiasi tu akan nasrep marroha martang yang mahita ale Tuhan debata Jehovah pargogo nasohatudusan jala parasiroha upaserep hamima rohanami di jolom jalahu pangido hami tuho salehom maasin roham tuhami jala sodangi marohanami marhite-hite todim asalam huta dikon hami nasadosa jala hutangion hami hatam nabadiai
Sai payamma hatam di bagasan rohanami. Asa marparangin na dinggan hami. Hupangido hami saluh na itu ho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen didongani Tuhan debata mahitaon saluh na amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamu akadongan saha porsiaon dipaingo debatado hita marhite-hite hatana imanatar surat diulaun ni apostel bidu saplonom ayat 31 songonom madidok. Jadi didok nasidama haporsiai ma Tuhan Yesus asa malua hodoho isini bagasmi. Ido sahat narak mahita mangido gogo sia Tuhan lao mangulahosa. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amen. Tapuji Tuhata marhite-hite edeta nomor 127 ayat 2. Tato potima dosata tu debata martang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami. Para siroha jala pardenggan basa midahami pardosaon. Narodo hami tujolom marhatopoton saluh dosa na ulaon hami. Marhite-hite pangalasion nami dihatam. Dan huhaholongi hami hosian nasa roha doho gugu nami. Jala dongan nami dang doso diri nami hubain hami. Sai tok tong do jupang di bagasan diri nami. Roha hosom, roha nama ngongkop, doh roha na jahat maradop podongan nami. Jok domian di hami, gabus, pangakaliyo doh roha naso marpanariho di dongan. Holan asa dapok narikot, na hinirim jalan na pinarsita ni roha sadiri. Suang-suang ido nang gitonga-tonga ni Huriam. Gudang doa kaulaon nang parangen nasuhobar tuhatam. Ima akka hasomalan makatahon nasututu. Manulopi ulaon na humurang. Nagabi hagigian di roham. Jojo dang barani hami makatidakon nasitong jala mamisang akan nasalah alaila doh pikiri hami lao mangalului hasangapot tu diri nami sadiri di tonga-tonga ni huriami
laos songonido toktong rohanami ale Jehovah marodopon hajongjong ni bagas doho hasonggopan ni hamulyomu dang uduk hami sian nasa roha doho gugunami alai salu na akan nariko tuhuriam hobar tu akka aturan bain hararara ni harajamu dang hupatupa jala dang hulehon hami alai saya marguru jala marhaposa turoha doho tu pikiran nami sadiri hami mangula-ulau di huriami ale Tuhan Jehovah saya tak mahami marhite-hite asin roham saya sama saluhut dosa nami nagurangi jalaunang paingot-ingot akka ulau nami nahumurangi asa tarabayan hami majalo hati goran nasyan hoi alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Para siroha jala pardinggan basa do Jehovah lebat terima jala para siroha godang dang dibayat tu hita hobar tu akka dosata jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota songon asini ama tu akka anakna asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana hasanga pomari debatana digijang amin. Tapuji Tuhata mari tedeta sian nomor 170 sada ayat sada doho ayat 2. Damang dainang tabuka ma bibelta nagabe patujolo ni jamita godang di mingguta sadarion nagabe epistel imas yan buku ni edeni Raja Salomo sian buku ni si Salomo ede sian Salomo halaman 840 44. Bidu 2 mamukasian ayat 21 ayat 10 tolu. Asa tajahama secara responsor ya songonoma hatani tu hatta. Haroro ni panguli di rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi idama nungaroibana marikat sian akka dolok marhajingjang di atas ni akka robean
dungi makuling mahasudungan ni roh aku didok mamandok au hehe maho aleha soloan ni roh aku namia namailutus jala ruar maho nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki paredeon nunga pola tarbege suara ni aduhur titi di tanot tai rak mahita di ayat pasal putuluhon parbuan ni hau arape nunga nato jala marbunga iya hau anggur jala marua ma anggur hehe maho aleha soloan ni rohaku nama ilutus jala ruar maho olak nido saatna martua ma akan nau bege jala nau peop hatani debata amin. Tapuji Tuhata marhite deta sian nomor 216 ayat 4. Rak mahita maka tidak kon hapor siautai rak mahita au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna sohatu dosan natumo palangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai iman itu nubuhon si Maria nagabe-gabe asia ton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu mau nabernit di panghuman di selatus nama terpajal di bana di hau pinor silang natua tu banu atorun itano namulak mangulu di are patuluhon langon naik tu surga lau hundul tu siamun de bata Jehovah amanai pargugu naso hatu dosani disimai bana pamamulak sogo tu tano on manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia doho dihasani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogok daging halak naung mate doho dihanguluan nasora sudah amin. Maredehita senedeta nomor 677 ayat sada dohot ayat 2. Trời làm bờ Tuhan Yesus
berdosamu lemahmu, gunaku ganggu dapur Tuhanmu, naman Jakuna sini rohani Tuhanmu, si hukum atos sai romahu akan surat saya masailang buk Tuhan Yesus manjau berdosamu lakmahu. Dame na sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang di bagasan minggu na pasapulu toluhon dung Trinitatisom, dienet hatani debata nagabe jamita di minggu tahun imana tars surat di Markus manang di Evangelium Markus bidu pitu mamuka sian ayat 10 pitu jalamar haujungan di ayat 20 tulu. Songonom mahatana laos tapai huti hutma. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi. Disukuna kasih sian nama ibana siala upamaudeng. Gabe didok matuna sida. Asa dohok do hamu hape saumangarti, dang dapot rohamu, nasotar bahir ramu jolma bahenon ninasa naros, sian ruar tu bagasan ibana. Ai somanang bongo ti tu bagasan rohana, tubuh Tuhana doi lau, dungi bolong doi muse di inganan nasuding, asa gabe ias do saluhutna si panganoni. Alayod do, na ruar sia jolmai ido mangaramuni ibana. Ai sian bagasan sian rohani jolmai ido ro pikiran na jahat, parmainanon, panakoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangasion, pargadobuson, panorgangon, pangisahion, gijang doho neang niroha. Narosian bagasad do saluhut akka hajahaton odeng, jala akaido nama ngaramuni jolma. Ido sahatna tai dehon hangoluad do hatam.
Horas. Sehat do hita manginang. Sehat do sude. Mau lihat di Tuhan. Mau lihat nang di hita na totong majaga hahi pason. Saya totong mahita di ramuti Tuhan. Diodihon sian ganup nasa kapar sahiton. Jala saya totong di pargugui hita mangalo ganup nasa. Akka sahit nama sanuaing pe. Di bagasan holong doho bisuk nasihat Tuhan. Damang dainang di bagasan sadarion. Di pasahat tuhita songon sadaujahan. Ima nadibahenna tema. Diboto debatado nadibagasar roham. Mamukama sian pamuhay ni biduon na adong di Markus pitu di pasahat narodo ganup nasa parise doho akasiboto surat na marpungu Tuhan Yesus dohot akasisian alai ditikinamangan Tuhan Yesus doho akasisian nai Roma piga-piga sisianna nasopola merburi manang nama cuci tangan nasida adorang somangan. Laos Roma akka parisei dibuam mapangatusion ganup nasa adat hasomalan ni hajahudion. Nadiguari nasida mai pangatusion hasomalan nadinggan songonina pinangidon ni debata di dok rohana. Damang dainang gabe didok jala ditihai maganup nasa siseani naramuddo nasida. Ala sopola parjolo nasida marburi. Ape bolo si panganon manang nasia dia, manang nasia pasar, manang nasia pesta, manang nasian ganup nasana di loppa, molo naeng panganoni jumolo do marburi. Molo istilah di dongat tanaseng di dok mabua udu. Jadi ias ni pamatang idoin nama bahin ias di bagasar roha di pangatusion nasida. Alai manangisi na sumangulahoni di dok may naramun. Dikatakan itu sebagai yang haram bukan yang harum. Las buhapi tabuni si panganon jagal besede pi bidue pi jagal manuk pi jagal lubbu pi tabu puse dibayar loppa-loppana alai polo sopola dang barjolo marburi didok mai naramun haram. Damang dainang 10 patik dilehot Jahuba di bata tu bangsa Israel marhite-hite si Musa di dulu Sinai. Alero ganup nasa kasiboto surati doho akka parise di baino 624. Ahana masa. Gabe utipo di bain nasida patiki. Laos patik nadidok nai gabe hasomalan adat ni hajahudion. Laos idi bain dinalahu mangulului hasalan ni jolm. Aha didok Tuhan Yesus. Jumuluma ala disukuna kasisian naibana. Dia do lapatan ni upama odeng ninna tutuhani. Alai dipaingot Tuhan Yesus akasisiani badohok do HP hamu na somangarti. Sarupa may damang dainang upamana waloro Tuhan Yesus tu portibion. Marpungu sudi bangsos yadisa nawalu. Roh Tuhan ini diajari muse akka jolmai hita jolma. Alai doho akka na Kriste pedang mangatusi. Damang dainang nahina holongan. Di patorang Tuhan Yesus ma ganup nasa nabongot itu bagasan jolma dangi mabay ramun jolmai. Isi na sumangalang na margota. Isi mangalang na margota, isi persubang, isi na surong subang nga.
ate. Manang isi na iba persubang. Persubang wow inna. Apa nga ibu na markota kan? Manang na dia may hulip ponon. Na pasti hulip masudi. Damang day nang ragam may namasa bolo tabereng dia kaulaw nate. Sipata mekel luhitan yang mernidai. Alai ima mungkin dang selera do pe mana mangalang na margota tiki. Selera mana mamereng si panganon dia ka si panganon na mersubangi dan pala masalah. Mau dimakan gak dimakan ke apa ke itu? Alai dang ida leta madok sahala jol magabi sahala naramun. Dang ita dok gabi jol wah berarti bana dang dinggani. Molo soe yalang naso margota berarti dang tusurgu. Rona naso mangalangon di dok. Molo ya Allah kamu namar gota dang tu surga kamu beh cakunai. Apalah gota ni pahanan doh si panganom mama bejol mai tu surga menang suatu surga. Kecilnya ya teh. Damang dainak ima pangat tu sion nasida. Alai buasa songoni di dok nasida. Mulak mamuse tu bagasan ojahatta di bagasan sadarion. Diboto debatado na di bagasar roham. Diboto debatado na di bagasar rohaku. Diboto debatado na di bagasan saluhut na nasa rohat tamanginang. Dalamnya laut mungkin bisa diukur atau diselami. Tingginya langit mungkin masih bisa dipandang indah dengan kebiruannya. Alai na di bagasar rohani jol maisiu botosa. Kepala bisa sama hitam, manang bisa sama putih, ala ngaubanun, alai rohai sebotosa. Debata mabotosa luhut. Tuhan tahu semua apa yang di dalam hati kita. Makanya tidak jadi ukuran orang berbuat baik adalah memiliki hati yang baik. Tetapi orang yang memiliki hati yang baik, dia akan berbuat baik. Pasti. Ukurannya adalah hati kita itu baik apa tidak baik. Makanya di dok Tuhan Yesus nakaning, alayoddo naruar sia jolmai ido mangaramunibana. Dang na masuk tu jolmai na mangaramunibana. Isarana songonon. Tabuak galas, tabuak teko, pamasuk aiki tu bagasan galasi, galasi nga songoni rupana. Mulai pamasuk aik tu galasi, basongo dia rupani galasi, songoni ma rupani aiki. Jala jolmai bolong adenggat di bagasar rohana, manang songo dia penaros ya luar denggam marohana. Molo na hurang dengga penaros ya luar dipadengga denggam di bagasar rohana. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sotung gabi paramianan ni nasudinggan ganup nasarohatai. Alai bolo parjolo dinggan ganup nasarohata manang dia pena masuk sude boy gabe dinggan. Dihitanahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ai siap bagasar rohani jolma do ganup nasa pikiran najahati, ulau najahati. Nadikuari mulai ayat 21 saat 22 nak kaning. Sudia kahajahaton na siap bagasar roha. Dia lusi Yesus akasi seani, dia lusi Yesus hatani ganup nasa jahudi nama dok diboto Tuhan itu na di bagasan rohani ganup nasa jolma. Damang dainang nahina holongan bayasor rohai adong sada sarito namari pola. Sada sarito namari pola asa tabua ipolana. Asa gabi sarito namari pola te. Una kolas sarito na taingot ale pola na daong. Adong sahalak anak buru. Lawi bana merdeleni tu pasar.
Lewah ibana sian toko ni perhiasan. Di ide ibana ma adong di toko perhiasan ni. Sada kalung natung masai uli, jalatung masai lomo rohana. Alai dapok matiki ulang tahun na, Roma monga, buruh hasian, las rohaku bui magudako, jalatung macai burjudo uli roham. Di ulang tahun mon hupasaha mon ninna. Di pasaha masada kota dibuka mai sida kalung. Alai dang kalung mas songon na pinikiran ni rohana na dong di toko perhiasan ni. Alai rupa na sarupa. Las situtu rohani borunai. Las situtu rohani borunai alas yan among na didapot. Jala songon hasoloman ni rohana. Bui dapot ni bana. Alai dapot madisada tiki muse Roma mong nai madok. Boru hasian dia majolo kalung mihu pake nin namong nai tu boru nai. Alero boru nai madok adaong bapa ai holong dorohaku di kalung na dilehom mi jalahu jaga-jaga do terus unang pola mabiar homagoi ninna dungi lahoma boru nai piga-piga tiki muse di do among nai ma muse songoni alai adorang so di suku namong nai na paduahon dung dido among nai na parjulu songo pangiduan ni among nai sai manginongi di bagasan rohana do pikiran na sai dipikiri puasa di pangidu amokko nate ibadah do da mangaleho kalungom habi kalung imitasi doon tuahan ya mukku may narohana alai didok rohani borunai holong dorohaku jalalomo dorohaku di kalung na nilehon niya mokon alai ukolongat dorohaku dia mokku ninna di pasaha borunai matu among nai nyom mamong kalungon hu pasaha matuho damang dainang didadap amat taima muse sakuna dibuat mamuse kotak na hampir sarupa doho na nilehon ni borunai di paulak tu ibana. Dibuka borunai ma pitor minar mabuhina. Las situtu rohana. Dibereng makalung sere manang masi bah songon na di bagasan rohana. Kalung mas na tung macayuli naong leling di pangido rohana. Damang dainang na hinaholongan dia do ipola ni sarito odi hita. Tung masay godang do jolma dinalaho manipan ganup nasa aka imitasi di bagasar rohana. Songon na dinggan, songon na dipadinggan-dinggan, na pinasumasuman, na pinature-ture, alai terus mangonggop na hurang denggani di bagasar rohana. Alai sian pabahenan na di bahem masenyum na songon na manis. Manis yan situa niluba. Di bahem maganup nasa akka parangena na dinggan. Pabahenan na dinggani belum tentu rohana dinggan. Alai parjolo mata pasaha tutuhani ganup nasa akana hurang denggani museta paulak. Asa ganup nasa rohata muse adong ruang, adong isi, adong nakosong. Inganan nina denggan si pasahaton di Tuhani dihita. Songon kalung imitasi na pinasaha ni burunay tu among ngay. Dungi romu si among ngay pasaha kalung na asli. Disidolas ni roha manginang.
Maka naik kotorus do tapasaha dirita tu Tuhani molo mangasaho pikiran roha do gugutta do parnguluonon bisu ni portibion. Boy hita malua dang perlu ro Jesus tu portibion nate. Alai ala gandup nasa dirita pe ikut di togu-togu, ikut di palua, ikut gandup nasa hita di pature Tuhan. Atong las marohat tamanginang. Roh Tuhani paturehon gandup nasa rohatta. Ala diboto ibana do gandup nasa di bagasa rohatta do si paturehon. Las marohatta bolo gandup nasa aka imitasi gandup nasa nahurang denggan na di bagasa rohatta ibo ita palua. Tadok tu Tuhani Tuhan urupi mau. Maha hurang aku Tuhan. Tuhan pe patupahon na dinggamba dihita ala nung ngabuka rohatta. Gabi pribadi nagabi lomoni rohani Tuhani mahita. Gabi huria hasoloan ni Tuhani. Songon na di edeni Raja Salomo nakaning takas tutu moloro pangulii las roha. Moloro ganup nasa aka hasoloan ni roha las roha. Roma anon Tuhan Yesus las rohani Tuhan marnida ganup nasa parroha otak saliling mangulu hita. Las marohat tamuse dilas ni roha saliling nililingna. Diboto Tuhan itu na dibagasa rohata. Tapasahat matu ibana asa ibana na paturehon. Taoloi patureon na pinasahat ni Tuhani. Asa gabi ganup nasa bangso jolma nahinalomohon ni Tuhani ganup nasa nguluta. Debatama masu-masu hita manginang saluhutna. Amen pasu-pasu hatami. Mauliate madihuali jahuba di bata binahen ni holong muna sumurungi. Roho Tuhan dinalaho pature-ture nasa parrohaon ni hami jolma namardusaon. Asaganup nasa hami mangulu di bagasan hadingganon. Mangulu di bagasan hatuluson ni roha. Dau ganup nasa subian idusai. Laos boy hami Tuhan marlas ni roha saliling-liling namuse. Mauliate madihuali jahuba di batala di lihokodo Tuhami ganup nasa gugu nang hai pasun. Di pasu-pasu hodo ganup nasa parnguluon nami. Molotunga dong-dongan nami nuaing na di bagasan nahurang hipas pamatang. Namar sahid dongan nami nuaing Tuhan tuho di pasahat tami. Asa pasu-pasu mo na sida di bagasan nasi ni roham. Tu paham mo ganup nasa narikot. Pasu-pasu mo parbisu mo ak tenaga medis. Asa nasida pe Tuhan boy gabi parhitiam patupahok kamalumon di dongan nami namar sahid.
Ali jahuba di batas songoinang di keluarga nami na marhabot ni rohan waing namula tubo na pasugi pe. Ramo tamu di pardalanan pasu-pasuom munasida. Jala pos rohanami Tuhan. Denggan ganup nasa kaulaon. Di parmoding ni na tua-tua nami. Jala bui tau hasangapot diho las ni roha di ganup nasa kapinopar na tidak dikonna. Ali amang ramoti pasu-pasu mahami saluhut nahuriam. Takas do di botoho ganup nasa rohanami. Takas do di botoho ganup nasa nasinakapan ni pikiran nami pe. Di botoho do nanggogo nami. Di botoho do takas hagaleon nami Tuhan. Alai nuaing bukaon nami ganup nasa rohanami pasahaton nami tuho asaho napa masukon saluhut na ganup nasa nadinggani muse. Asatung margugu hami Tuhan. Manguduti ganup nasa parturiom na pinatupam di ganup nasa rohanami. Sahat tuho ganup nasa ama ina, anak boru, nang saluhut na Tuhan ganup nasa keluarga nami asaramo tamu di bagasan asini roham. Sahat nang ganup nasa kaulaon nami Tuhan. Pasu-pasuom mumay, parhitiam mupasahato denggan ibasam. Supasuomu ganup nasa aka bangso namiope. Asa totong di bagasan bisu nasiako mangadopi nama sanuaing. Sahatuho ganup nasa ngulu nami. Tangiang pangiduan nami. Di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dihita sian bukede nomor 250 ayat sada. Damang dainang nang di kita saluhutna na di holongan itu Tuhan Yesus Kristus tabi gima titing namasa di huriat tadi bagasan nasa mingguon. Padita dohot saluhutna parhalado nang majelis pasahatot tabi selamat hari Minggu madihita huriana tuhat tama nama masu-masu dohot nama ngaramoti hita di bagasan holongna. Titing parbugason, titing na parjulo, naing majalo pamaso-masuon pardongas sarepeoma anak dohok buru ni huriai. Ima sirajiman dapot Edward Simarmata, anak ni Amang Simarmata, inang buru Sirigar, ruas ni HKBP Bengkulu. Dohok buru ni huriata, Kristina Simamora, buru ni inang situa buru Manalu none Simamora. Di hari Sabtu tanggal 10 September 2020 di HKBP Bengkulu. Damang dainang totong mahita marsitangyangan khususna di nomor 2 taringot tu namasa noaeng di masa pandemion. Mauliate madi tuhata molo secara nasional natuari 10.050 halak na positif nungatung daun niat turun. Jala secara khusus di luar tahun di Bengkulon natuari kita peringkat 20 sia dohot jumlah
na positif 50 sada kasus di Bengkulu. Totong mahita menjalankan prokes, asabuhi songon las roha rak marminggu tadi huriat tahun, terharu iba mabigi akadak danak namar dalat di huriat tahun, nungatung matsay liling dang binigi bidak danak mardalat dalan, tung matsay las roha buhita rak marminggu di huriat tahun di bagasan hasihatom mahita salukna. Damang dainang anon dang tersurat di titingon patupahon pangapuliot dohita parjoluan no jam 11 sian huriot dong sipul parminggota tu bagas ni amang tina baban nahinan nonya silaban baru silaban di Rawa Makmur songon napasahaton sian huriata suangsoni kantong persembahan kantong hitam natapatupa di Mingenong Salpu. Jadi di sektor na di Rawa Makmur khususnya asara Pak Manok kita tusi dong sipulan nosiani las mahita musen no borhat tu bagas ni keluarga nonya Simamora Buru Pardede di Timur Indah, lautong acara na pasahaton dung atung lilingnya nalay masa pandemi, panuang do pehita nabui pasahaton ni tu keluarga ni inang Buru Pardede. Rak maitan nokusi asa tapasahat sian kewajiban ni huriata. Parhepengon ibadah pertama na paduahon na reminggui 1.321.000 persembahan kantong hitam tu keluarga amang tinababan nahinan Buru Silaban 870.000. Persembahan ibadah sekolah minggu di bagasnya Mang Pendeta Manalu Boru Tagalung 30.000. Persembahan ibadah minggu PPKM na baru dipasahat tuhuriata di bagasnya Mang Situ Benenggulan Boru Gultom tanggal 15 Agustus 2021 50.000. Di bagas ni keluarga Amang RM Pasaribu Boru Tagaol selama PPKM atau ibadah di rumah 200.000 rupiah. Persembahan bulanan, persembahan tetap jemaat, dompet pembangunan dapar jolo, sian keluarga ni Amang F. Bakare nang Boris Tohang, Agustus 2020 sada 100.000 rupiah. Tanpa dua hon di bagas sian Amang Situa Beneng Gulan Boru Gultom, Agustus. Sekali lagi Agustus 2020 sada 200.000 rupiah. Napa tuluhon sian Amang Situa Emeritus Esitorus Inang Boru Gultom, Juli Agustus 2020 sada 400.000 rupiah. Sian keluarga Amang Eneng Gulan Boru Tabunan Januari sampai Juni 2020 sada 600.000 rupiah. Sian keluarga Amang Hagul Tominang Boru Tambunan Juli Desember 2020 dohot Januari Juni 2020 sada godangna 1.200.000 rupiah. Na papituhon keluarga Amang RM Boru Pasari Benang Boru Tagaol Mei Juni September 2020 sada 500.000 rupiah. Sian Amang Pendeta E Manalu Inang Boru Tagalung Agustus 2020 sada 150.000 rupiah. Hamulateon Tajala do Hamulateon sian keluarga Amang Gesi Homping Inang Boru Pasaribu di siala paso-paso ni Tuhan di saluhutna keluarga di Paluan Nasida saluhutna sian Parsahiton anggiat manasida saluhutna di bagasan Hahipason di Pangaramotion asini rohani Tuhan. Tuhurio 400.000 rupiah. Tu Mang Pendeta 300.000 rupiah, tu Parhalado 200.000 rupiah, tu pembawa 100.000 rupiah. Kasni huriata 10.523.000 rupiah. Dohot saldo pembangunata 34.707.850 rupiah. Songos soso mau dihita damang dainang saluhna agak unggajang sautik. Adong do rencana ni huriata manuhor asara maboto hita inventaris ni huriata manuhor kendaraan. Naseken asa tatanya koma anggia jadi di minggu-mingguon ala adong do hita bantuan sian Kementerian Agama dan mudah-mudahan manoni buidenggan tu pelayanan ni huriata na asadong pelayanan tu linggau tu curug do tu Badang Bano nana yang patupaon pasti kendaraan yang mangpadita. Songon ima songon buah-buah di hita di pakateon namin nakingan songon
pemberitahu waktu itu ruas ni huriata. Songoni matiting na masa di huriata di pasatam itu inang buru manal mabotangnya. Tapasada rohata martang yang mahita. Gok puji-pujian hamalate amale Tuhan di sebuah roh nami na pungoto rupamu na badiay. Totong ale Tuhan hupak kilala ho kami saluhu na dinggan ni basam doa sini roham. Di tonga-tonga ni parngulon nami. Di leokoro pi ale Tuhan di hami hahipason songoni na ngakagajang ni umur. Ali Jehovah di bagasan obasope di luasaw do pi hami ale Tuhan. Ro marsaur dohoto di bagas corom na badion. Alani ale Tuhan tuhodo pasahaton nami sa luhuna. Homa ale Tuhan na mamasumaso hami sa luhuna tarlumubi na ro di bagasan ng bason. Dia kadongan nami do ale Tuhan dinasubuhi tarbain na sida ro tu bagas coromon. Totong do ale Tuhan tuho pasahaton nami na sida. Asa homa totong ale Tuhan na mamasumaso na sida. Ale Jehovah di batama nami nunga hubigi hami be Tuhan hatam na badiyay naong pinatolhas niya manami na posomi. Diajari hodo kami tutuale Tuhan asa olo kami mengaku ya kekurangan nami tu ado pamu na badiai asa marhite sian ale Tuhan lampa supasu mo kami ale Tuhan lehonom mo ale Tuhan nakanarikoti di tonga-tonga ning ulo nami song-songonido ale Tuhan nama nami na posomi naong pasahaton hatami ale Tuhan di tonga-tonga ni permingguan nami pasu-pasu matotongan ama nami ale Tuhan songoninang keluarga nang ianakon na sida. Ali Jehovah di batama nami di tikyon. Maragam hubigi hami ali Tuhan nakka titing na masa di tonga-tonga ni Huriamon. Tarlumubi ma ali Tuhan. Di anakon nami ali Tuhan nanaing. Majalo pasu-pasu ali Tuhan parbugasun siya tonga-tonga ni Huriamina dong di HGBP. Homa ali Tuhan na patuluson ho sabuy mardala do denggan. Ali Jehovah di batama nami, suang-songoni mali Tuhan ruas ni Huriamon, nahubigi hami ali Tuhan amang manurung ali Tuhan na dibagasan pardalan yun na sida, imana moding na tutuan na sida ali Tuhan di bona ni pasugit. Homa ali Tuhan na mamasumasu pardalan yun na siday, jala homa ali Tuhan na campur tangan acara di mi acara. Suang-songoni do ali Tuhan di amanami na posom imamang siaturi, dinahubigi hami amanami ali Tuhan na dibagasan parsahiton. Homa ali Tuhan mamasumasu akatangan ni dokter na manangani ali Tuhan. Jala pasu-pasu mali Tuhan na kaubat na pinakkinasida. Nang songoni keluarga na mangurus Tuhan totong ho na mga liyong gugu di nasida. Ali Jehovah di batama nami suang-songoni mali Tuhan diaka ruas ni Huriamon ali Tuhan na mga leho na kapersembahan bulanan. Homa ali Tuhan na mamasumasu. Jala homa ali Tuhan na mga leo di nasida akaslas ni Roha. Ali Jehovah di bata nami, song-songoni mali Tuhan di keluarga ni amang si Hobing inang buru pasaribu, na makilala na sida ali Tuhan di asin ni Roham, na dipaluaho na sida ali Tuhan siyan parsahiton. Ho maali Tuhan na mamasumasu keluarga on, lamtabay madina sida ali Tuhan pasu-pasu na siya koy. Ali Jehovah di batama nami, masegurang dupi ali Tuhan, nariko di hami si Panginoon namin siya ko. Alay nung jumulo ali Tuhan boto sa ahana porlu di hami. Alani ali Tuhan hupasahat tami matuho sa luhuna. Song-songoni mali Tuhan di bagasan obasod totong dope hami na waswaswa Tuhan na menghadapi pandemi COVID-19. Napos dorohan nami ali Tuhan, naho totong mangudiho kami, naho totong mangaramoti kami, padaw Tuhan siya kami parsahitoni. Asi maroham Tuhan, song-songoni mali Tuhan dia kaulaw nami si ganupari, homa ali Tuhan na mamasumasu, asang giya marhitay ali Tuhan, buhay ali Tuhan tercukupkan, aha ali Tuhan na jadi kebutuhan nami. Song-songoni mali Tuhan, tokin naing patupahon pangapulio kami tu keluarga ni amang nababan inang bursilaban. Homa ali Tuhan na mga ramoti kami padaw parmarandaging dohoto di siya kami. Song-songoni keluarga ni amang si Mamora inang burupardiri. Homa ali Tuhan na mga ramoti kami. Ajari kami ali Tuhan na laho pasahato na kahata na nang si pasahaton nami. Nagabi patugu hapor siyaw na sida ali Tuhan. Mauli ate madiho ali Tuhan.
Gudang dole Tuhan dia kadosa pangalusyon nami. Sesama Tuhan saluhu nai asa tamah kami dia dopamu na bariay. Marhita itanang Tuhan Yesus Kristus jalo matangi ang Panginoon nami. Amen. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni pasu-pasu doho silehon-lehon rodia kadinggan basa na mauliutus. Mauliate mahu sobbahon hami tuho ala di pasu-pasu hudong ulunami. Hupasahat tami matuho diri nami nang sian na nilehom mitu hami. Say jalo may gabi pilihan na husus dia dopanmu, asi maroham, say pasu-pasu mapilihan na hupasahat tami tuho. Asahu parasya kami laho pati bulhon harajawmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim na badiay, asalam patar huida jalahu boto hami godang ni silehon-lehonmu di hami. Saya jari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, puhud pasahaton pelian nami dan laho pasangapoko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangido di tangiang hatopatai. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu,
Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hangulua siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami tugion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai horo na punah harajaon. Dohot tagogoon. Rodi hasangapon salileng nilileng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama bohina Tuhamu jala saya sima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan Jehovah de batama bohina Tuhamu. Jala di pasaor hon madamena tuganup todimuna. Amin. Salam sehat madihita salut nadamang dohok dainang debatana mamasu-masu. Horas